Sekarang kita lepas busi yang kedua untuk mencakap yang kedua. Betul. Lumayan keras. Kita lihat dalam busi kedua, nanti tutup topnya harus menghadap ke busi kedua. Sekaligus nanti kita bersihkan businya biar mobil jadi hangat. Oke. Kita masukkan lagi obengnya. Posisinya ada di bawah sekali. Kita putar dulu ini. Belum menghadap ke busi kedua, kabel busi kedua maksud saya. Kita cek lagi posisinya. Top ini juga posisinya pas nih, terus ke sini artinya ini sudah di top kedua, dan busi kepala businya kepala ininya sudah menghadap ke busi ya. Stop. Tinggal kita menyetel flapnya. Setelannya rapat sekali, masih rapat sekali. Kita lanjutkan dulu. Setelah kita setel sekarang ya 20 ya, kita lihat 20 ya, ini juga masuk 20. Oke. Ini enggak.